Assalamualaikum bosku, berjumpa kembali di channel Master Farm Lamongan. Kali ini kita akan menjawab pertanyaan dari salah satu dari sosial media Facebook tentang cara mengobati ayam ngorok parah. Nah ini penyakit yang sering terjadi bosku, dan wajar sekali terjadi. Nanti kita bahas satu-satu bosku. Jangan lupa like dulu, komen, dan subscribe. Nyalakan notifikasi loncengnya karena ini membahas ayam yang sangat penting dan agar bermanfaat bagi orang banyak. Share sebanyak-banyaknya bosku. Oke, lanjut. Ayam ngorok yang pertama dulu bosku. Ayam ngorok itu biasanya yang sering terjadi itu gara-gara tidak pernah diorok tenggorokannya. Itu bosku. Jadi setiap hari itu seharusnya ayam itu setelah di steam atau mandiin ayam itu harus diorok. Soalnya saya pengalaman bosku, saya kan biasanya itu kalau saya sedang malas itu saya tidak membersihkan tenggorokan. Nah itu biasanya itu ngorok. Bagaimana cara mengetahui ayam itu ngorok? Sangat sederhana bosku. Ketika kalian melihat ayam Anda sedang berkokok, nah itu ada suara terakhirnya seperti ngorok itu. Nah itu harus dibersihkan bosku setiap hari itu. Nah nomor 2, ini masalah herbalnya ya. Di Thailand, setiap peternak di Thailand itu sangat membutuhkan buah timun bosku. Kalau nggak percaya, tanya Anthony dan Nanda Brewok. Setiap orang Thailand yang memiliki ayam, timun itu wajib bosku diberikan ayam pagi, fooding. Apa manfaat timun? Timun itu selain antioksidan juga mengatasi peradangan bosku. Penting sekali timun itu. Timun itu nomor 1 bosku. Buah timun itu nomor 1 bosku. Di Thailand itu setiap peternak memakai timun bosku. Selain timun ada juga kunyit. Nah kunyit ini waduh manfaatnya banyak sekali bosku, sudah turun temurun bosku. Bahkan di India itu setiap masakan itu pakai kunyit bosku. Bayangkan, kunyit itu sangat bermanfaat bosku, terutama pencernaan. Herbal itu sangat penting bosku, jamu-jamuan itu. Cuman mentimun itu harus, tapi jangan terlalu banyak. Kasih buat timun itu kan campur tomat timun, atau timun pisang, atau pisang dengan pepaya, timun sedikit gitu. Timunnya sedikit saja, yang penting rutin, karena itu sangat penting sekali bosku, orang Thailand menggunakannya. Lalu selanjutnya, untuk mengatasi ayam ngorok ini bosku, saya pribadi bosku tidak suka dengan pakan basah bosku. Mengapa demikian? Pakan basah itu bisa buat ayam ngorok bosku. Saya tuh lebih suka kering. Nah misalnya gini, pakan kering itu kayak usia 2 bulanan itu saya suka sebenarnya pakan kering daripada pakan basah bosku. Karena kan gimana ya, saya dari dulu itu suka makan kering sebenarnya, cuman kan boros. Pakan kering kan boros, biasanya kan berantakan bosku. Cuman untuk masalah gizi dan nutrisi itu sebenarnya bagus kering bosku. Bagus kering sebenarnya, nggak apa-apa basah, cuman harus langsung habis itu bosku. Cuman kalau untuk ayam siapan lebih baik jangan pakan basah bosku, lebih baik kering. Di Thailand itu gini bosku, saya pernah bertanya tentang masalah pakan gabah ini bosku. Gabah itu setelah dicuci bersih itu kan dijemur bosku. Dijemur itu diberikan kering bosku, diberikan kering. Jadi air minumnya itu setelah ayam makan. Nah misalnya kalau seandainya ada luka-luka di sini itu wajar bosku, luka kan koham sedikit gitu, atau tenggorokannya lah istilahnya luka, itu nggak masalah. Nanti lama-lama
udah biasa ayam itu. Jangan pernah kasih makan basah bosku. Kalau masih Anda paksa seperti itu, pasti ngorok terus itu. Terus kalau sudah ngorok parah, wah ini bahaya bosku, sampai pilek gitu, itu sudah perlu vitamin injek bosku. Biasanya seperti itu. Biasanya itu saya menggunakan Medoxy LA, Medoxy gitu loh, injeksi itu bosku. Untuk gram min dan gram plus itu penting sekali Medoxy bosku, obat-obat unggas. Pokoknya intinya itu bosku, lebih baik mencegah daripada mengobati bosku, karena kalau sudah kronis itu sangat susah untuk disembuhkan. Selain itu biasanya baunya itu sangat gak enak bosku kalau sudah ke hidung. Sudah susah bosku kalau sudah kronis, sudah istilahnya itu sudah terlalu lama lah tidak diatasi. Jadi poin pentingnya bosku, nomor 1, mentimun wajib setiap pagi bosku, sedikit saja. Buah juga mentimun, terus tomat, tuh pisang, buah-buahan. Terus kalau sore hari jangan pernah kasih makan ayam basah. Nah kalau gabah bosku, kalau kasih makan ayam siapan, gabah dicampur pur sedikit bosku, jangan full gabah gitu. Jadi ada seratnya, kan fur itu sudah ada seratnya bosku, itu sudah mengandung, ada juga rempah-rempahnya kan, kayak sayuran, bungkil kedelai, jagung juga sedikit gitu. Sudah resep dosis yang tepat untuk ayam. Jadi berikan sedikit saja bosku, misalnya 100% gabah gitu ya, 10%-nya itu fur gitu. Mungkin itu yang bisa kami berikan bosku, mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe bosku, dan nyalakan notifikasi loncengnya. Assalamualaikum.